Merhaba Yüksel'le yeni videoyla karşınızdayım. Bugün vlog çekiyoruz. Lan bana bakın. Bir yerinde. Ananı satayım. Sırtım sümük olmuş. Yok. Siz de bak. Yok. Lan yeri hırsız olmuş bugün de. Zeytin. Niye hapsırıyorsun? Zeytine vurma lan. Arkadaşlar zeytin bu. Yok abla. Yok. Görmedik. Bilal'i görmedik. Ananı satayım. Oğlum yukarıdakiler geliyor. Zeytin. Bam bam. Telefonu sen mi tuttun? Al tut. Al. Küstüm. Al. Heh, al. Ana tutuyor. Ana kendisini çek. Arkadaşlar kendim yaptığım introları beğenmemişsiniz. Daha güzellerini yapmaya çalışacağım. Kanka bir tane dislike'ım var. Heh. Beğenmemişsiniz. İnşallah daha güzelleri gelecek. Fıstık gibi bir kanal yapmaya çalışıyorum ben de. Yunus kaç abonen oldu lan? Kanka 14. Vay. Hesap mı açıyorsun lan gizliden yoksa? Neredesin? Ananı. Böcek vardı gördün. Aha bak. Böcek oradaydı. Gel göster. Hani? Bir fıtık attım. Aha. Oha. O bizimdeydi. Gel. Sağ sol si sağ. Dur dövme. Zeytin döv. Zeytin. Bence at. Ah. Aman okudum. Sen zeytine mi bulaştın? Zeytine bak. Sen Zeytin gel. Pis, pis. Nerede? Hoppa tutarım seni aga. böcek yok oldu. Böceğin ne yaptığını hiçbir fikrim yok. Aynen. Ne yaptı? Yedim belki de kim bilecek? Onun kedinin kuyruğunu kim ıslattı? Ben de kendisi koşarken olmuştur. Çünkü suyun oraya girdi. Size şimdi çok güzel bir şey göstereyim. Arkadaşlar bizim ülkemize Tazmanya canavarı geldi. Ve her yeri yiyecek. Ben bu ülkenin koruyucusuyum. Yeter artık. Seni döveceğim. Ay karteci kediler. Uy. Öldü. Yunus bak tut kedi. Wasted. Öyle. Vast. Kedi ölürken böyle ölmüş. Ana. He. Zeytin hiç fare kovaladı mı? Zeytin koş git saldır. Zeytin bir bıraksana saldıracağım. Zeytin. Arkadaşlar gölet. İşte gidiyorum. Arkadaşlar ben niye hiç video atmıyorum? Çünkü Muhammed'i bekliyorum. Baksana Muhammed kedinin oralarına. Bugün dışarıya çıkmasaydık evde video açsaydık daha güzeldi. Ay dur. Kahraman. Oha bir canavar olmuş. En sakat. Evet hedef alındı bir yerinden kıpırdamasan. Zeytin git. Patat. Zeytin git. Zeytin yallah. Teyga. Muhammed selam. Onlar geliyor. Güzel geliyor.